Peb yog neeg Hmoob ntshav los yog ntshav Hmoob, ua ntej txhua yam peb yuav tsum sib hlub. Thoob siab koob ntsws los tuaj Hmoob neeg. Peb yog neeg Hmoob ntshav los yog ntshav Hmoob, ua ntej txhua yam peb yuav tsum sib pab. Muab theej nqa kas los thaiv teb chaws, ntuj tsis peb los tuav txoj kev ncaj ncees. Rau niam txiv peb txheeb ua no, ua haus. Peb cov neeg Hmoob peb yog ib haiv Hmoob, tig los koom siab txhij kho Hmoob lub neej, kom peb nrog luag lwm haiv muaj npe. Tshuav li 15 16 hnub 17 hnub xwb ces txog Hmoob Minnesota lub koob tsheej loj tshaj plaws rau Hmoob nyob ntawm teb chaws Amelikas no. Lub koob tsheej loj tshaj plaws rau Hmoob Minnesota, loj tshaj plaws rau Hmoob Amelikas thiab loj tshaj plaws rau Hmoob nyob rau ntawm ntiaj teb. The biggest celebration, Hmong International Freedom Celebration. Ces lawv muaj nyob rau lub 7 hli ntuj tim 2 tim 3 thiab ntawd, mas muab coj los tshaj tshaj tawm ntxiv hos. Es kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws ho npaj tuaj xyuas peb thiab, yog npaj tuaj xyuas peb ntawm Minnesota no thiab. Nej cov ho ua hauj lwm rau cov Nplog liab xwb qhauj los ho tuaj xwb peb thiab. Yog ib nyuag tu siab tias xwb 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 txog thaum kawg ces cov ntxhais thiab cov tub mas peb cov tim no muab tswm tas xwb tso dag xwb. Xyov cas yus pheej mus ua hauj lwm rau cov nom tswv uas yus cov ntxhais thiab cov tub tsis kam yuav li xwb, xyov yog ua li cas li. Thiab yus mus ua hauj lwm rau cov nom tswv uas lawv yeej pab tsis tau yus li. Kuv xav tias cov no lawv ntxub Hmoob zog xwb, yuam kev lawv hloov na. Hnub no mus lawm yav tom ntej, tsis hloov mas tseem raug lawv muab neej ua neeb kho ntxiv. Tham txog qhov no na, yawg Xus Npab Yas Lis Hawj, cob kheem nyob rau Nplog lub kheem thib 18 ntawm peb teb chaws Xais Xus Npun, los yog kheem Xais Xus Npun ces nws qhuav mus ua tau ob xyoos xwb ces lawv muab tso tawm. Ces yawg Cob Leej Hawj, nws qhuav mus ua tau tsis ntev xwb ces lawv muab tso tawm thiab. Nws yog tus huam naj loj nyob rau hauv xam txiav txim plaub ntug ntawm teb chaws Nplog, lawv hu ua tus Chief Justice. Ces yawg hlob Tooj Ntxawg loj ces yawg hlob Tooj Ntxawg lawv uas yog Loos Pab Thaj hauv lawv lub koom haum Dak Xaj, ces lawv muab nws tso tawm thiab. Ces no tau muaj peb plaub xyoos los lawm ces lawv muab aib tij laug Tsav Zeb Yaj ntawm Minnesota no, lawv muab rau Tooj Yaj Ntaus tso tawm ces lawv muab aib tij laug Tsav Zeb Yaj coj mus sawv cev rau cov Laus overseas, Laus thiab Hmoob overseas. Ces tau ob peb hnub tag no ces lawv muab yawg Doctor Xeem Npliaj Tub Thoj nyob California mus ua ib tug qhab naj kas mab kas nyob rau hauv Nplog lub koom haum uas lawv nyuam qhuav muab yawg no Tooj Ntxawg Thoj Loos Pab Thaj ntawm lawv lub koom haum Niam Laus Dak Xaj ntawd ua Loos Pab Thaj nyob hauv lawm. Wow! Ua cas Nplog ntse luaj li thiab yom, Nplog ntse thiab cov Nplog liab no yom. Lawv paub hais tias npaj no ces cov ntse lawv muab Doctor Vaj Pov tuag ces muab Doctor Yaj Ntaus tshem yom. Ces xyov leej twg tuag ces muab tij laug aib tsav zeb mus tso rau ces npaj no muab Tooj Ntxawg lawv tshem ces muab kiag cov tim Amelikas no coj mus ua kiag ntag kom Hmoob Amelikas zoo siab na. Kuv tias nplawg, peb tsis ruam li nej xav os. Nej txawm muab kiag lawv cov doctor no coj mus rau los peb yeej paub tias lawv yeej ua tsis tau dab tsi. Ua tsis tau dab tsi li cas, lam nyob ntawd ev lub npe xwb. Yog cov ntse ces peb tsis kam mus ua. Txawm li cas los kav liam, doctor Xav Npliaj Tub los cov no ces ho mus ua seb ib ntus seb zoo cas. Tab sis rau kuv mas kuv tsis cia siab kiag, ok. Cia siab ces ntsis phom ntsis riam, es hnub no tua tsis tau tag kis tua kom tau. Lawv dag xwb. Nyaj hais tas los hais thiab, Lauj Foom lawv cov no thaum ub no twb yog Loos Pab Thas, tam sim no ces twb tsis tau dab tsi. So, tej zaum nyaj ib co ntshaw ntshaw nom ntshaw tswv kav tsij mus ua, yog puas yog? Tij laug Tsav Zeb lawv yog peb cov tij laug ntawm no peb paub lawv zoo lawv paub peb zoo. Tam sim no ces ua tsis tau dab tsi ces tam sim muaj ib co tshiab coj mus ua thiab mas cov Nplog liab lub tswv yim mas lawv always lawv ib txwm ua ntej ntawm peb li peb plaub kauj ruam li na. Yog peb ruam ruam peb tsis txawj xav mas peb caum tsis tau los. Ib yam li tij laug doctor Caj Nraud los cov no na, kawm ntawv tiav doctor degree puag xyoo 1968. Es no peb cov no thaum ntawd twb tsis tau paub xyov tshuaj txhuam niam qab li cas, nyuam qhuav yug tau muaj ob peb xyoos tej ntawd thiab xwb. Ces peb nrog Nplog liab nyob xyoo 75 txog 84 peb twb paub tag tias Nplog liab lub hom phiaj mas nws ua nws hais nws ib yam nws ua nws txawv ib yam. Doctor Caj Nraud los cov no lawv nyuam qhuav paub Nplog liab lub hom phiaj muaj peb plaub xyoos tas los lawm no lawv mus ua qhov kub Nplog liab muab lawv khuj txaus txaus xwb yog. Ces lawv muab yawg khuj txaus txaus ces lawv muab yawg tso tawm ces kom aib tij laug Tsav Zeb lawv mus ces npaj no ces twb ua tsis tau dab tsi ces tam sim kom doctor Xav Npliaj Tub lawv mus. Kuv ntseeg ua tsis tau dab tsi. Yawg, lawv yeej paub nej tag na, lawv yeej paub hais tias doctor Xav Npliaj Tub lawv cov no ces cov hais ntawd xwb. Mas kwv tij Hmoob sawv daws txhob ruam ruam na, ok. Thaum ub lawv siv Lauj Foom lawv thiab Faiv Ntaj lawv, tom qab no ces lawv siv leej twg? Lawv siv os Tub Npis lawv ces lawv siv Vwm Mais lawv me ntsis me ntsis me ntsis ces siv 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 cov no ces siv hlob cov lus hawj lawv siv siv tag ces tag ces tag. Mas kuv hais li no tias txhob cia cia siab rau lawv thiab. Yus kav tsij npaj yus qhov na, nej cov hluas thoob tsib to nrog, txhob coj li cov thaub no coj lawm, peb yeej meem npaj peb qhov. Tam sim no raws li koom haum ANPO, lawv lub koom haum saib cov neeg feem tsawg nyob ntiaj teb no hais mas, lawv hais tias cov Nplog liab raug khau khiab mus rau peb teb chaws Xais Xum Npoos, Xias Khuam thiab thaj tsam ntawd mas ntshe mus coob li 2000 rau 4000 leej. 2000 rau 4000 leej. Peb pom cov duab mas cov Nplog liab mus mas lawv ev cov hnab txaij txaij li peb cov niam tais Hmoob tuaj tim yeej thoj nam tug nrog tuaj ev tuaj mas txhais tau tias lawv yeej txom nyem na. So, kav tsij mus yuav nplaum, mus yuav lub thej zos kab xej khaws cia tib si, Xav Laj Vaj Vaj Lej lawm. Ib ntus lawv ib txawj rov qab, lawv tuaj lawv nyob tsis tau ib zaug. Lwm tus mas nyob tau thiab lwm qhov chaw mas nyob tau, teb chaws Hmoob mas lawv nyob tsis tau. Fab Kis tuaj los Fab Kis nyob tsis tau, Yiv Pooj tuaj los Yiv Pooj nyob tsis tau. Cov Nplog kiag tib nyob nrog teb chaws Nplog nram hav me me, es xuas phom 105 tua ces dhau plaws peb thiab lawv tib nyob tsis tau, ok. So Nyab Laj tuaj tau npaum no xyoo Nyab Laj nyob tsis tau, Amelikas tuaj puag 61 txog 75 Amelikas nyob tsis tau. Cov Nplog hab puab thawj tuaj lawv nyob tsis tau. Txog thaum kawg ces yog kawg peb Hmoob nyob xwb, tsuas peb kav tsij npaj peb xwb na. Lawv yeej nyob tsis tau li na. Kawg tsis dhau lub 4 hlis ntuj 2017 no lawv yuav tsum rov qab vim txog lawv lub npus hauv nab. Los yog peb Hmoob no txawj xyuas teg ub teg no teg ub teg no lawv yeej nyob tsis tau, guarantee. Kuv guarantee kiag, tej lus txhua lawv tuaj pes tsawg txhiab zaus lawv nyob tsis tau, lawv tuaj yeej tuaj tua Hmoob xwb. Qhov ສະບາຍດີ ຍິນດີທີ່ຮັບ ສປປ ລາວ ມາປະເທດມົ້ງລາວເຮົາ. Es me ntsis kuv mam muab lawv cov xov xwm coj los twm rau peb, ok. Ces kwv tij Hmoob sawv daws nyob zoo rau peb kwv tij Hmoob nyob rau ntawm xeev Minnesota, Hmoob Minnesota na, peb muaj tsheej lub nroog Lais Plaub. Ok, peb muaj tsheej ces noj tsheej no mas yog txawm sib ua sib ua, ces sawv daws sib tu siab tag lawm. Tab sis nco ntsoov, cov lawv sib tu siab ntawd los puav leej yog cov noj Vaj Pov kauv tes haus Vaj Pov kauv taw xwb, ok. Lawv yog cov yeej tsis pub peb noj, lawv yog cov tseem ua ua lub ntsws daim plaub no loj npaum li cas los peb tsuas mus txhawb xwb, peb yeej tsis tau noj. Ces lawv cov no sib tu siab los yeej meem sib tu siab, zoo ib yam li thaum ub Tub Npis thiab Faiv Ntaj lawv, Faiv Ntaj lawv yog dab laug, Tub Npis lawv yog tub ki xwb, xeeb ntxwv xwb, lawv sib ua lawv sib tu siab tag. Tu raug tua tua tuag tag, txog thaum kawg ces yus cov txiv tub yus sib ntxub yus ces raug Nplog lub muab tua pov tseg tag nrho tab sis. Puas yog mas Tub Npis lawv los mag, Lauj Foom lawv cov no los mag Nplog muab lom, ua tsis tsheej teb tsheej chaw, Faiv Ntaj lawv los mag tag yeej yuav zoo li qub xwb. Tam sim no ces lawv cov ntxhais yog tuaj rau peb cov pub thaub no tswm xwb xaus kav liam, lawv cov noj Vaj Pov kauv tes haus Vaj Pov kauv taw lawv sib tu siab lawv los kav liam, peb ua peb mus li ntag na. Puas yog Hmoob keeb kwm na, koj tseem tos ib ntus thiab ces tag lawm. Thaum ub mas yog Vaj Pov ruam li nej thiab peb cov tiam tam sim no. Vaj Pov txhob tsoo heev heev thaum Tub Npis thiab Faiv Ntaj lawv cov no mas tab tom sib aum, yog Vaj Pov ruam, Vaj Pov tseem hais tias, he, nim no yus li ces, nws paub tias Vaj Pov ib txwm thaum yau mas Vaj Pov ua qhev ntxuav Tub Npis lawv cov tsheb xwb no. Ces yog yus ruam ruam ces yus cia li ua ntxuav li ntawd mus es tsuav lawv muab lawv ib nyuag ntxhais rau yus xwb ces yus nyob li ntawd ces Tub Npis lawv nyob ces yus nrog lawv nyob ces yus tuag no lawm. Tab sis Vaj Pov hais tias Tub Npis lawv keej txij ntawd, yog Faiv Ntaj lawv keej txij li ntawd, yog nim no Yaj Thoj Tub lawv keej txij li ntawd xwb, Vaj Pov yuav tsum coj Hmoob kom rhais ib kauj ruam, ok, kom tau Hmoob tau caij nyob hoom at least. Ces Vaj Pov thiaj los coj tag ces peb thiaj rhais ib kauj ruam li no mas peb cov tam sim no mas peb yuav tsum coj Hmoob mus kom rhais ib kauj ruam deb tshaj Vaj Pov na. Txhob ruam ruam tsa Vaj Pov thuam tsa yus niaj hnub mus ua pab tha haus dej haus cawv os, ok. Coj kom Hmoob rhais tau ib kauj ruam ua ntej peb yuav tuag los peb tuag, es peb cov tom qab yug tau los txog coj Hmoob rhais ib kauj ruam zuj zus peb thiaj vam meej thaj yeeb nyab xeeb na. Tsis li ntawd ces peb ua li Faiv Ntaj, Lauj Foom thiab Tub Npis lawv cov no. Yus nyob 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 ua ua ib ntus los muab yus tua los muab yawm txiv thiab dab laug lawv tua tag ces tom qab no ces lawv muab yus cov tub tua ces tua tas ces tag ces tam sim no ces ua cas tsis nrov npe nyob qhov twg li xwb. Yog Hmoob tsis teev tiam, Hmoob tsis nrov npe, tsis txog lawv lub npawv des, Hmoob tsis ua li nej Hmoob Amelikas ua rau Vaj Pov ces tag. So peb cov tam sim no mas peb yuav tau mus kom deb rau Vaj Pov lawm, mus kom deb rau Tub Npis lawm, mus kom deb rau Faiv Ntaj Lauj Foom lawm, mus kom deb rau yawg hlob Paj Cai Vwj lawv puag xyoo 1917 txog 21. Tseg peb tej nyiaj ntawd muaj pab rau tim ub mas tam sim no cov Nplog tuaj tua peb cov Hmoob xwb, tuaj tua leej twg? Tua thaum xub thawj ces ua ntej lawv yuav tuaj ces lawv mus ces mus pem Khej Xais Xoom Npoos ces tua puab thawj, tua Nplog, tua Hmoob Vwj, lawv ob tug tub hluas Hmoob Vwj txiav caj dab, tua Hmoob tom teb, tua Hmoob tom kev, tua Hmoob nyob rau Mees Kas Xis, tua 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 ces lawv tias yog Hmoob cov fab lauj no ces lawv xa tub rog mus pem ces niaj hnub nim no ces Hmoob mus ua teb los lawv tua, ho Hmoob ua li cas lawv tua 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 kom ua ntej Obama lawv yuav mus lub 12 hlis ntuj no ces 11 hlis ntuj no rau peb teb chaws ces kom suab ntsiag mus lawm. Ces Nplog paub hais tias yog muab cov Hmoob tiv tsa ua nom ua tswv ces lawv tsis kam tua, Nplog muab cov Hmoob Amelikas li yawg hlob Xeem Nplej Tub los cov no los ua kiag ntag. Tab sis ib qho peb paub zoo meej mas cov me nyuam Hmoob uas lawv muab xa nrog cov Nplog no mus tua Hmoob mas lawv ntshai ntshai tag kev, vim lawv hais lo lus li no hais tias mos txwv pheej tuaj tom qab raug lawm. Mas peb kwv tij Hmoob sawv daws yeej meem ua siab loj, cov nyob hauv los ua siab ntev. Cov Nplog no mas ntse nyob qhov twg lawv nyob qhov ntawd xwb. Twv kiag hais tias nyob tsis dhau lwm lub xyoo, lub 4 hlis ntuj ces lawv rov qab lawm, lawv mus ua npus hauv nab. Yog thaum yuav noj peb caug yuav sau qoob li no lawv tuaj ces lawv ua npus hauv nab ces yus mus thiab xwb, cov kwv tij Hmoob ruam luaj. Anyway, tham peb mloog me ntsis yog. Ces kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau peb teb chaws, rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Phab Mab, teb chaws Suav, Kwv tij Hmoob lauj, kuv xav mas tsim nyog peb sawv daws sib hlub lawm. Nyob pem Suav los tsuas pom lawv khawb Hmoob ntxa, nyob Nyab Laj teb los pom khawb Hmoob ntxa, nyob Hmoob teb los khawb Hmoob ntxa. Luag khawb ces luag niam dag tias tus no tus no tus no, lawv khawb tau ib co ntxa lawv muab tso tawm los mas ntshe yog Hmoob ib co nom tswv puag thaum ub. Lawv muab khawb lub qhov tob tob loj loj luaj ib lub tsev ces lawv mam ua lub ntxa rau hauv ces lawv mam li muab lub ntxa tso tag lawv mam npoog av no ces xyov luag mus ua li cas luag khawb tau tib si tej ntawd los. Li cas los puas chawj xiab khuam lawv twb khawb thiab ne puas yog? Lawv tuaj txog ces lawv tuaj tsom tas ces lawv tuaj khawb cov tiaj rhawv zeb no paub tias muaj cov neeg tseem ceeb nyob hauv. Mas xyov lauj, yog tias peb tsis tib sib pab tiag tiag mas lawv tseem khawb ntxiv. Li cas los kav liam, tsis khawb khawb txog thaum twg Hmoob sib hlub tiag tiag los rau los mas tsum. Ces nyob zoo rau peb kwv tij Hmoob, nej cov nyob tim nej, cov tseem ho tuaj Nplog liab tog los tib zoo xav thiab. Nej tuaj tau 41 42 xyoo no txom nyem npaum li no lawm, tseem txom nyem 41 42 xyoo ntxiv thiab los? Puas yog mas? Nej puas nco qab xyoo 1961 txog 75 no na? Es Vaj Pov hu ib co Hmoob Nyab Laj los tuaj txog es Vaj Pov muab ntsev muab ris tsho muab puas tsav puas yam rau thauj mus kom lawv no ho hloov siab hloov ntsws tig los mus nrog Vaj Pov lawv ntxeev teb ntxeev chaw thiab. Mus lawv thauj coj mus pov tim ciam teb, lawv mus Nyab Laj teb ces ntsiag to lawm, ib co ces mus tim tab tom nrog Nyab Laj tuaj tua. Vaj Pov lawv tom qab no tuaj tas ces cov Hmoob ntawd ces raug Nyab Laj muab tswm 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 ces 41 xyoo no ces tej tub tej ki mam li xav txog ces mam li qhuas ntxeev teb chaws tau muaj peb plaub xyoo no nyob rau Di Npai Fum ntawm teb chaws Nyab Laj. Ces ntxeev teb chaws ntawd ces peb hais tias qhov ntawd yuam kev lawm, ntawd yog Nyab Laj lub me toj, Nyab Laj tsim teb kho chaw ces yuav ntxeev ces los tom ntej no ces mas pib los zuj zus, pib los zuj zus. Yog thim xav ras li tam sim no xyoo 1961 txog 65, 75 Vaj Pov nyob ntawd es luag muaj riam muaj phom muaj nyob hoom pab, peb muaj teb muaj chaw lawm cov kwv tij neej tsa Hmoob Nyab Laj. Ho cov ho tuaj Hmoob tog Vaj Pov lawv tog khiav tuaj Nyab Laj tog los nej nrog lawv nyob txog tav no, nej twb tsis vam meej dab tsi, sawv daws thim xav ras thiab. Ok, cov ho tos tsis hnyoo es luag muab nom muab tswv li Doctor Xeem Nplog Tub Thoj lawv cov no los twb zoo xav yeej tsis txog qhov twg, yeej tsis txog qhov twg. Tsis khav kuam los peb yeej pom dab, tsis thov Vajtswv los yeej paub tag li na. Yeej tsis txog qhov twg. Peb cov Hmoob nyob txawv teb chaws los txhob zoo zoo siab rau cov uas Hmoob uas nom tswv Nplog liab muab coj los appoint sawv cev rau peb no. Peb tsis toob kas nom tswv Nplog liab nrhiav Hmoob sawv cev rau Hmoob, peb toob kas peb mam nrhiav peb Hmoob sawv cev rau peb Hmoob xwb na. Cov Nplog liab rau khau khiab na muaj keeb kwm coj cov ruam los ua cov ntse, muab cov ntse ua cov ruam, muab cov pluag los ua cov muaj, muab cov muaj mus ua cov pluag. Luag tsis nyiam muab tus ntse los ua tus ntse, tus ruam los ua tus ruam, tus pluag ua tus pluag, tus muaj ua tus muaj. Luag muab the other way around mas peb cov mus ua hauj lwm rau nom tswv Nplog liab puag xyoo 1915, 16, 17, 18 los txog rau niaj hnub niam no, 6 hli ntuj tim 17 2016, yeej tsis tau muaj ib tug es yuav nplua nuj, pom tsis tau muaj ib tug es tub ki yuav vam meej, pom tsis tau muaj ib tug es ntiaj teb peb Hmoob yuav ntshaw thiab yuav ntshai. Tsuas yog tias peb tsuas rhuav tas li xwb mas cov yuav mus koom nrog Nplog yeej meem mus txog thaum kawg mas peb yeej raug rhuav vim cov Nplog liab no lawv yeej tsim txoj system zoo li ntawd kom peb Hmoob sib ntxub. Ces yug ruam ruam lawm. Xeem Nplog Tub lawv cov ntawd tau pom xwb ces tib tawm xov tooj cua, tawm TV tias peb li mas peb twb xav txog tej no los lawm ntev. Yawg hlob, ua zoo tsam nram hnub ces yus tuag tsis muaj Hmoob tuaj taw kev rau yus thiab lawm. Cas zoo li yawg hlob cov Leej Hawj lawv cov no thiab, yawg Xeem Npav Lias Yim Hawj lawv cov no tuaj teb chaws no tsis tau luag mus koom Hmoob noj mov li, puas yog mas? Peb tsis phem tab sis lawv cia li tsis kam cia li txaj muag li xwb. Puas yog? Tus nais npab tim Nplog teb tuaj txog teb chaws no mas twb tsis kam tau ntsib Hmoob vim li cas? Txaj muag tshaj. Ces yog cov tau ua phem rau Hmoob nyob tid thiab ces haj yam txaj muag li los xav tuag xwb los puas yog? Yog li ntawd mas nej cov nyob tim txhob ua phem rau Hmoob lawm. Tsis hais Hmoob nyob hauv Hmoob Cab Fab lawm, tsis hais Hmoob cov ciaj cov tuag, tsis hais Hmoob Amelikas, tsis hais Hmoob Nyab Laj, leej twg ua phem mas txog thaum kawg mas tsis muaj ntsej muag tawm ntag. Thaum ub li teb lawv cov no nyob rau puag nram no, His Hawj, His Hawj es nrog cov Nplog nyob nram xyov lawv tua Hmoob tsis tau tua Hmoob no mas, Hmoob tuag tiam sim no mas nyob deb Hmoob taw tes, nyob ze Hmoob taw ncauj xwb. Ntsej muag ploj lo lus txog tav no tsis muaj hwj chim li lawm ntag lauj, ua dab tsi mus tsis tau li. Txhob ua li ntawd, ok. Yus yeej paub tias yog Hmoob tsis txhawb yus ces yus nyob tsis tau. Txhob ua tsam ib me ntsis ces yus tus ntxhais xeeb ntxwv tuaj yuav Hmoob Amelikas Hmoob Fab Kis lawm, yus ua pog ua yawg yus xav tuaj pom lub teb chaws vam meej, txawm tias yus tus nais lub teb chaws es tso ciam, tso yim hla dhau li Nyab Laj teb los yus tsis xav mus xyuas li, xav mus xyuas Amelikas xwb, nyob ib xeev ntuj los xav mus. Tuaj txog ces ho ua phem zaum puav phem phem rau Hmoob ces tuaj txog ces tsis tau luag mus xyuas Hmoob thiab lauj. Ces yus txaj yus muag ces tuaj txog ces xav tuag thiab xwb lauj. Ua li muaj ces txhob coj phem phem, ok. Hlub Hmoob, yog yus hlub Hmoob lawm, yus cawm Hmoob lawm, mus txog qhov twg luag hnov ces tias tus no mas nws ua li no tab sis nws cawm lawv ib ob tug Hmoob lawm na. Ho koj tua ib ob tug Hmoob, koj cem ib ob tug Hmoob es cem li yawg hlob Coj Leej Hawj lawv cem Vaj Pov yog dab tsis muaj dab kuv tias twb tsis tau luag tawm na. Cov Hmoob Nplog kiag nyob hauv los twb tsis tau luag mus xyuas. Mus xyuas peb Hmoob nyob hauv los yeej muaj cov hlub hlub Hmoob. Hmoob Amelikas tuaj teb chaws no ces ntshe xyuas los ob peb tus kwv tij Hmoob Hawj niam txiv yug ib plab xwb, dua li cov Hmoob Hawj thiab ces twb tsis tau luag mus xyuas. Yog